Teate, üks päev ma lendasin. Ma lendasin Eesti kohal. Eesti kohal. Lihtsalt. Levitatsiooni korras. Ja ma nägin enda all aeglaselt surevad. Ma nägin maa jäätud maju. Ma nägin rüüstatud mets. Ma nägin võsa. Ma nägin mets loos. Ma nägin tühje külas. See ei ole enam ühtegi inimest, kes selle küla nimi. Ja kui ma lendasin, siis lendas mulle vastu. Üks ingel. Ja see ingel võttis mu kätest kinni. Ja ütles, et sa ei ole veel kõike. Vaata teraselt all. Ja ma vaatasin alla. Ja ma nägin, et ma olin Tallinna kohal. Ma olin Toolinna kohal. Ma olin Stelboki maja kohal. Ja ma nägin, et seal inagu tintjad suit, udu, mis valgub mööda Eesti laiali, katab Eesti tiheda läbi tungimatu paksu udulaamaga. See oli hirmu, sest see udu oli kuri. Selle osa oli tigedus. Ja siis ütles ingel, vaata veel tähelepanelikult. Ja siis ma nägin, et seal Stenbocki maja siis tuleb naine. Ja see udu tuleb tema suus. See kiitses kurju, see udu tuleb tema suust. Ja matab Eestit enda alla. Ja siis pani ingel oma käe otsa. Ja ütles. Teile on määratud pääst. See maa. Te päästate selle maa. Aga ainult siis, kui te suudate äratada selle maa raha. Sest ainult koos raha. Te päästate selle maa. Ma sain aru. Sest ainult koos raha. Te päästate selle maa. Ma sain aru. Ainult koos raha, te päästate selle maa. Ma sain aru. Sest ainult koos raha, te päästate selle maa. Ma sain aru. Levitatsiooni korras. Ja ma nägin enda all aeglaselt surevad. Sest ainult koos raha, päästate selle maa. Ma sain aru. Ja see ingel võttis mu kätest kinni ja ütles, et sa ei ole veel kõike näinud.